cylch y defed yn wag tu cefn i ni, a cystadlu wedi dod i ben. Ond dyma chi ddyn pwysig iawn sydd wedi bod yn gweithio yn ddiwyd iawn trwy gydol yr wythnos ac wythnosau cyn y sioe hefyd. Prif stiward y defed, Gwyn Davies. Croeso ato ni. Diolch yn fawr iawn i chi. Wel, am wythnos i chi wedi cael, chi siŵr o fod yn fynedig tu hwnt. Bach yn flinedig, a mae wedi bod yn wythnos wrth y modd bob blwyddyn. Mae rhywbeth yn arbennig iawn am y sioe yma. Oes, chi'n cael cwrdd â ffrindiau. Oce, mae fi rwy'n damit enw Steve Stewart, ond y grŵp o stewardiau sydd gyda fi, maen nhw'n gwneud yn gwaith i'n rhwydd iawn. Ond mae rai cael arweinydd da. O, diw na, maen nhw'n gweithio, ni'n gweithio fel tîm gyda'n gilydd. Na, ac mae'r cystadleuwyr, chi'n cwrdd â hen ffrindiau ac yn y blaen, ac mae'n wythnos, mae di'n edrych mlaen amdani, ac mae wedi mynd yn fendigedig. Mae'r diw mawr wedi bod yn garedig wrthon ni lenni, fi'n meddwl, chos ydy llun a dim mawr, pan oedd yr holl defed mas yn y cylch fan hyn, oedd hi ddim yn rhy dwym fel mae gyda ni ar hyn o bryd. Oce, o'n i wedi bod yn meddwl, welle, os bydde un rofnadw o dwym, ar rwhanau ffordd trwyddo, bydde ni yn stopo'r beirniadu yn y dosbarthiadau mwyn yr beirniad a'r stiwardiau. Mae'n rhaid i gofalu am y stiwardiau. Ni sy'n y flwyddyn nesaf eto a'r cystadleuwyr hefyd. I jyst i cael amser i cwlo lawr am rhyw gwarter awr i gymunud. Ond gan bod y tywydd wedi bod mor hyfryd, dim gormod o haul yn dod allan ac fe weithodd yn iawn. Ac amrywiaeth o fridiau wedi ennill eleni. Mae hwnna wedi bod yn beth arbennig iawn. O, ydy. Chi'n bod y 5 prif pencampwriaeth yn cael ei ennill gyda 5 wahanol. Os gofiau'n iawn yr oen hwrdd gyda'r Oxford, yr oen fenyw gyda'r Southdown, ac yna y prif pencampwriaeth gyda y Forest Clun. Clun, o, chybod. Ac o'n i eitha falch yn bersonol. O'n i wedi bod yn berniadu yn Yorkshire, a ni wedi rhoi yn is pencampwriaeth fyny. O, chi wedi gweld hi? Wel, dwi'n mynd gwybod am ti, lle mae lwc oedd e, ond wedodd hi bod hi'n dod lawr, dim wedi erioed wedi bod lawr yma o'r blaen. Dwy ddafad sydd gyda'i? Dwy ddafad sydd gyda'i, wedodd hi bod hi'n dod lawr, oedd Brian yn holi fi nos lun fyna, what's it like, Gwen, what's it like? I liked it. Oh, we'll see. A pan gath i'r pencampwriaeth fyna, wedodd Brian, yeah, you're right. Ac dyna ni dod â prif pencampwriaeth nôl. Oedd hi ffili credu, mae e'n gwd i'r bryd y Clun, achos os dim llawer yn o'n lle nawr, ac yna dod ymlaen o fyny. Wedyn y Blue Face yn ennill y grŵp o drif yn eneddu, a wrth gwrs yr Charolais yn cael yr hwnna. Wedi cael ei rannu allan yn dda, ac mae lot yn meddwl bod dim llawer o chans gyda'r bridiau bach yma, ond mae wedi dangos bod e'n bosibl. Mae Gwyn, diolch o galon am y croeso ni wedi cael, yr holl paneidiau ni wedi cael a phopeth, ni wedi cael yn sbwylio ydych chi. Diolch o galon i chi am bob dim. Ond diolch i chi am cyfraniad i chi rhoi i'r byd. Ni'n clywed am bobl yn gweud bod nhw wedi gwylio gatre a wedi mwynhau, ac mae yna yn ddiolchgar iawn i chi, ac ni yn meddwl na, wylod calon. Diolch o galon i chi. Diolch. Diolch.